Matá háraileyó paracetamol, gas uiththé óileyó paracetamol, gas saileyó paracetamol. Paracetamol ibá keén? Endilla óile video ibár mazé paracetamol hoó ibá ki? Ar paracetamol ibá hondilla gorí ham goré? Paracetamol ibáre hondilla hondilla maincé use gorí fare? Hár mazé ki luksani ókkol asé, íin añára beggín video ibár mazé saiyum. Paracetamol hoó de ibá bec maincé use goré de OTC drug buli hoó, ze dabai uggwá niki tuñí dabai duanor mazé doctoror habos sára asan sáte kini fariba. Paracetamol hoó de ibá WHO Essential List of Medicine or mazé goillá asé de uggwá dabai. Añára bec maincé estemal gorí dabai ókkol, Decolgen asé, Mixagrip asé, endilla Paracap asé, dabai inor mazé paracetamol hoó de ibá miyai asé. Paracetamol hoó de ibáye hondilla gorí ham goré de ennan gorí clear gorí buzá no za. Dabai ibáye añára demakor mazé ham goré buli hoiyóre biccác gorá giyé. Paracetamole añára gar mazé prostaglandin hoiyóre asé, ibáre fek goré. Ze prostaglandin uggwár zoriya niki añárattu gasor uçíbo ar añárattu ga bic óibo. Paracetamol hoó de ibáttu gasor uçíle gasororé fálai fálar takot yián asé. Yar bade ga bic óile ga bicoré fálai fálar takot yián asé. Mogor paracetamol hoó de ibár mazé endilla honó ekkán rahaile, fúlile, ennanoré homai fálar takot ennan nái. Ótolla buli dabai ibáre girá fúla biyaram ókkol asé, endilla rheumatoid arthritis zibá hoó, inor mazé estemal goríle dabai ibá honó ekkán faida no faibo. Paracetamol hoó de ibáre matá hoñraile, dat hoñraile, noóile ken hoñraile, endilla mazé bikká hoñra de zaga inor mazé ek lombor dabai hísabe use gorí fare. Yar bade dabai ibáre gasor uçíle gasor fálai fálai use gorí fare. Dabai ibáre dhoóñr manúic, gura fuain, yar bade hámi wala mela fuain use gorí fare. Endilla honó ekkán asainor biyaram asé de maincé use gorí fare. Paracetamol hár mazé luksani no táileyó, ar kikká kikká e zontú, endilla feñsara, endilla ozat, endilla lot fa za. Ibáre lamba thaim zodi fottí din hoó de endilla óile tuáñr kidney mazé no goríbo. Paracetamol hoó de ibáre endilla hoillar biyaram tákile sai sidi háwa foribó. For example, hoóde saile nicá há de manúic ókkol asé, noóile endilla bipo, sipo, endilla biyaram óiye de manúic inottú paracetamol háwa foribó de endilla óile nizoré nize mon kiyali no hái bade endilla doctor loi mocuwara gorí bade háwa foribó. Paracetamol háwa over ói giyé óile zetó mazé añára dabai ibá háiyum, dabai ibá ede hoillar mazé foóñsibo. Dabai ibá NAPQI hoiyóre uggwá compound boni zaibo. Ze NAPQI uggwá niki añárar hoillaré borbad di félaibo. NAPQI ibár takotoré hótom goríballa añárar hoillar mazé glutathione hoiyóre uggwá compound asé. Ze compound uggwá niki beci limit goijjá. Compound ibá dabai dose beci óile, noóile endilla cótti fursat noóile, noóile endilla nicá há de manúic ókkolottu glutathione compound ibá hára hára fúrai zaibo. Zetó mazé compound ibá fúrai zaibo, añárar hoillar mazé zibá añáráre hótara goríbo de NAPQI hoiyóre compound zibá asé, ibá bec aiyóre zoma óibo. Ibáye añárar hoillar cell ókkolore mari félaibo. Yar bade añárattu hoilla fúli zaibo, hoilla boda zaibo. Paracetamol hár mazé over óiye de óile manúic ibáre toratori tú toratori hospital mazé foóñsai de sa. Video ibá saiyóre paracetamol hoó de ibá ki, paracetamol ibár faida ókkol ki asé, ibár luksani ókkol ki asé, índinore buzí bade paracetamolore sóiyi mutabek estemal gorí zanibo buli acá. Video ibá fosón lagile like do, share